بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أصلح لي عملي. Wallahu subhanahu wa ta'ala tigana alahadin kota. O taxo dersunŋa soxon callen palle. Nangemu marsin xaso. A telle, a kota hana. A telle. Sine 2020 sine. Miladin cine. Nan daga gamu o silamen xaso, Allan xaso, Rajab, a tummu, nan daga gamu a tummunŋa, faren gille Medina, Makka na li Medina sallallahu alayhi wa sallam, 1440 do sina bane. Ke jate do kundo a hamunu, nanti fare sallallahu alayhi wa sallam a fatiyeyi, 1440 do sina bane. Allahu akbar. Yalla Alla ga no da ɲa taxalle mal qiyaman kota. O ga dersu be lenki risalan dersu. 150 do dersu naxatandi. Woni ke ɲa i lenki. Harsa woni xobe mbabu ɲati. Walla ɲagana Alla ganni wido saha ɲano da gada no gollu lagoda. Hondaga. ولا يجوز دين بدين. Ati tambo. Anti telle ti tamboyi. ولا يجوز دين بدين. Ma ngore hana de. Wala ti tamboyi. ولا يجوز, anti telle, amana ko a ganga tini, ولا يجوز بيع دين بدين. Tambo xobe nti telle ti tamboyi. Ke digame kundu, an la na fahamunu kammo, amana tambo gurjande ti tamboyi. Tambo gurjande ti tamboyi. Yere kundu hadise ŋuru ke digame kamma. Awa Bayhaqiyu a di hadise ke hilla. Nan dalla farenŋa sallallahu alayhi wa sallam, نهى عن بيع الكلالي بكلالي. Xanne gagande ti xanne. Xanne gagande ti xanne. Luxa gumunŋa ke kalali kundu, i di hoy, i di feseri, awa kinni nisi'a. Ha, ho dugundinte gagande ti ho dugundinte. Tambo wanga a ma tuge hana, ken ho gagante, ho dugundinte, an na ɲille telle ken xa gagati, awa sa ho dugundinte xadi. O sasa worana haqiqa ɲimi meni kanga. Nanti بيع دين بدين. Ken ga na ɲa noxu be, ken pay ɲana meniya, na xannu hilli kura, awa sa ti tambonŋa. Xannu hilli ni kura ti tambonŋa. Walla xannun pilli du banan be ni kura ti tambonŋa ti illanda lemmaxu. Xo misalen di sasa. Sere be كمن له دين على رجل. Yugo yogo a tambonŋa yogoyi. Kuma ɲa soro hilliya. وللثالث دين على رجل رابع. Yugo tana xa tambonŋa yogoyi xadi. Soro naxati. Jeydi ya tini i tambonŋa Umaruwa. Xalidu ya tini i tambonŋa Ishaqa. A ga di famu. Bon, ke bire, فباع كل واحد من صاحبي الدين ما يملكه من الدين بالدين الذي للآخر. N ke na ta n ke nda. N ke tanbo ke be ga kati fulana. N ŋa gaga na ŋa ti an tanbo ke be ga katiya. Sasa, kati fulana, aha, tanbo nte xindan naxa. Tanbo nan do kati ya naxa. An ke ti tanbo ŋa do ke be naxa, ken xa na ti tanballe manda. Tanbo ntandin ke xa naxa, tanbo nan do kati ya naxa ke ta. Ŋujunu ku 10 be ga ŋa, an ga ni kita, an ni kinni kati ya. Ke xa na ti n xaw, awa, da ke, wujunun pakke be ga ŋa, an ga na kita, an ni kinni kati ya. I na tanbo gurja ti tanbo yi. Ti ken ti tella. Aha. وتأخير رأس المال. A ti an di gemme xadi na naburu ɲim kolla, naburu ɲim kolla, na dugundi. بشرط. Ti sertiya. إلى محل السلم. Kati salamin dingira ŋa, ke ni salamin, awan kite ɲa. Woti salamin meniya. Soro benu i ga yalaŋa duna di, i ga telle yokku, i waya si i ga telle yokkun xobo i di garni. An ti kata a ga kun ga telle noxu kebe, i ti moto ŋa, awa, ke moton xabila wano. Sasa, n ke wa marumbotonu 10 kinna ŋa. Walla ke haqqe ŋa kinna ŋa, n ke ke moto bane ta, n pajunni ke ɲa. An ke na haqqe ke be a xa ga geme de, a na wutu an na kine. A kama ŋa na daga, a ga na moto ke kita haqqe su yi ke ta. Digamen ta xa n ke maxa an ga tini, an di xobo men me. Ayi. A ke li na moto ɲa ke, ke a toxo ni salam. Bon, a ga na ɲa selemi ke, an ga kebe na jonko kebe kinne. A xa nte tu moto ŋa xo menu noxo be no ŋa. An ga xalisi kebe kinne, an pa kinne sasa. A ken xa ga na giri waya sinŋa, a na ri ta moto ŋa. Ke ni ke. Asilu ŋa ke kabante ɲa ni. Xa siriyangumen di ke dagandi, soronda ŋa i gola lemmaxun do hajunu, hadamarenmu hayatu moxon da. Aha, ga na ɲa, n ke hajun ni moto ɲa, i ti naam. Aha, na ke haqqe kina ŋa na moto halli ŋa base. Xa xa xusanta daga ɲa haqqe ke be ga n xawa kinini. Ken ti kinini ma moto ŋa na ri bire. Ken ti telle. Ken peti selemi ya xa, selemi heti ken ŋa xa. Selemi ne a, selemi ŋa ni ke be an ne kinne ya. A ken ni hajun de bertay. A ga na daga ke ta an ken xa ni batta. Ti moto yi. Xa na ɲa ke ta n kiya, a ken ŋa tini wa n batta ti jonko ŋa. An ken xa wa tini an ŋa batta ti marchandise ŋa. Ken ti gemme. Soro hilli an ti me tambunu. N ke an ke n batta ti ke, an ke n ke batta ti ke la. A kinini a hinna toxo karabane. Aha, wonda. أو ما بعد من العقدة من ذلك. Walla ma an ta kinini dele ɲimme, xa a ga kinini waxati be, a wuccen na latu, an bungu bito sikki, an bungu koye me, ndawa xati ɲimme ke ga kinini dele be. Ke xa nti telle. Amma kine sasa. An me ta do yokke ŋa na ri bire be a na ŋa kinne, me an di dele go a ko. Misale, o do xaso na ga a na liti yokke ke. A ga di tohunde xason telle ɲa yi. O do xasun kalle na ga a warini ti yokke ke. Me an ke n xa nti jonkon kinne ma xaso ŋa na kiɲe taxande bire be. Ke xa nti telle. I wa ke kitini, a wa xo an ge di jonko ke kininden dugundi ma yokke ŋa na ri bire be. I wa kitini kundun ŋa. Aha. ولا يجوز فسخ دين في دين. Tambo gurjanden ti telle tambo di. وهو. Ke kundu, an ga ma moxon tu tan tella simmana, do ga dangi ke be, a do ke bane an bana, na ɲinti bane. Ken geni hube. أن يكون لك شيء في ذمته. Hona ɲi an ga an da ŋa sere xannen ŋa, an tanbo ŋa sere yogo yi. فتفسخه في شيء آخر. An na a guruja ho tana di. لا تتعجله. An ta ken xa tugana sasa. Ken xa nti telle. Misalen di sasa, an di men xallu 10, kanŋe men xallu 10. Kun ŋa, kun tanbo ŋa an da ŋa sere xannen ŋa. Wo sasa an ke ŋa duku nanti sine, a ga di dele ɲa sine. Sine ŋa na timme a wa ri ni men xallu ku 10 kini. A ga toxo ke ŋa, a ga ken dugunden di. Kota bane ken kama na yille tinanda, a, yugo an men xallu 10 ŋa de yogo. Sasa, wo na yelema, wo na ɲa 20 maru mbotoy. Walla wo na ɲa mobiliya. Sasa an texin tanbunu nanti an men xallu 10 ŋa. An nin tanbunu a ke tan nanti an mobili wi ŋa, walla an moto wi ŋa. Xa giri yelema na bugu tanbo ke ga ro kebe kamma, xa giri yelema kati ho kurumba kebe. Ken ho kurumba xa nti kinini sasa kun. Ken ti telle. Ha? Xa ga na i kinni sasa. A, yugo, an men xallu 10 yani ŋa de. Xa moto bane hay ke. Wo na men xallin pi ke wara, moto mpaye, an na ke ŋutu. A xa haxa di guruja, na ngiri men xallu ŋa, na la a wara ho xabila tana hu be ga ti men xalle. Xa ken po wa kinini sasa. Ken daga. Xa ganni a ɲi wurunu da ŋa ti men xallu 10 ya. A xa di yelema moto. Har sa hinni wurunu da ŋa ti moto n xayi xa di. Ken ti keme. Ken ti keme. Kun mar saxu mame xurtu xartan ŋori. Ke su wodi. Mame xurtu xartan ŋori. Sere be siren ga rono nan cire nan bege di. An na la tiga da. A kilimene ke su wodi. Imamuna Maliki, kota yogo, yogo ta danga nanti ti Misiranko ŋa xoben kiten tu siri. A ti di xaramina. A ti di xaran ke ɲa maxa Medina yere. A ti ke mente tu saketi kubenu gere xari maxa. Ke mente tu. Xoben xote ande. Ke yani, tuwano yogonu sawante yogonu dangi, i rono saxanu ɲa de, i ga na ɲa anga gagandi, nan tirindi question, anga nte, na ti duro xota na ke golle wara. Daga ro golle tana na maxa hileki. Aha. ولا يجوز بيع ما ليس عندك على أن يكون عليك حالا. Seren na hongaga, kibi ganta maxa sasa sakundu. Aha. Anti gemme. A ga xa ma ga a hoy nanti koyriye. A kamandi xalisi ɲa li nanti ni ke telhuway. An nan xusanta gage. A ga nan gemu jonkondi. Na telho ke gage, telho ke xantan maxa. An ken xa tella muru no xutana an daga. Ken ti telle. Parce que a ga an paxa di gage sasa, a ɲi na an ken jikken coxunten ŋoyi nanti, an ta ke telhonti mankene, kati hulana bitigindi. An daga a yi ti kati hulana, a waya siya lenkidi, an di bitigin taxanten ɲi. Golle ma giri. Walla i ti, i de telho ke an taxa kitene yimme sasa, a manke few. Golle ngiri. Kibiri kinti telle. Yo ki kibe gantan kittendi. An nan xusa a gaga serenŋa. An xa gagande be xa geni nanti kufuto, dantanto an na rawtu kembe hade ni kine sasa kundu. Ma yogonu gere xa sillaga. I wurunton na daga. An ga maxa kita keta keti ke ken xa ke fo ke yo kenya. A ma ɲa gajaŋe. Sere an ken xa ni, kille ɲa bertindini, gajaŋe nganti rono hoho di. Aha. وإذا بعت سلعة بثمن مؤجل. Ke yere kundu. I ti ni ga da buyula ajali. Buyula ajali. Ha? Ke, o xaranmoxo, rahimahullah wa jami mawtana. A ga na ro kudi, Allahu akbar. I ti masailanu ku, i ti masailanu ku ni masailanu 12 wa. Masailanu kebi wano, awa kun dagante ɲani. Masailanu sikki wano, kun kabante ɲani. Masailanu ke hoye bane, ke nasu bane, masailanu 12. Masaila yogo wano, masailanu kebi wano, kun kabante, kun dagante ɲani sikko, awa kun paramunto ɲani. Bo ku kundu, a ga ti ija bi'ta sala. Be'u. An giri kibi bugu duma. Soninkan xannen di waxatinu yogonu, an ga soninkan xannen terinkana, an ga ŋalla ɲaxamini yogonu maxa. Téléphone bayi ke, an do xobo, i nda nta téléphone xobo. An di gaga, i na ta téléphone xobo. An di bugu dumaxa, ke ɲani an di xobo. Ha, an di bugu dumaxa, ke ɲani an di gaga. Aha, an di xobo katti duyi, ke ɲani an di xobo. Ishtara, noxunu a ɲana gagande ɲime, xa xalibun di xobe ɲani. Hoye ɲani, xobe ɲani, gagande ɲani baka dumaxa. Ishtara ni xobe ɲa katti duyi. Mais waxatinu a ɲana gaganden ŋa. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Wa shara'uhu bi thamanin bakhs." Ke shirawu be ga no ŋa, i kundi Yusufu gaga baka dumaxa. I xobo baka dumaxa. Xallahu, Allah subhanahu wa ta'ala xadi a kelima ligi bi ishtara. Bon, sasa, digamin pay hube kamma. Seren li yo ken xoban. Katti duwa. An ke ɲani yo ken gagana. Misale, o na ti a di yiran pisi an xoban ŋa. Mais a ti 10 ɲa, an na ri a 10. An ti 1000. Walla téléphone ɲa na an ti 1000. Xasumu ke a na ri 10, a na ri, awa, xasun kallen ŋa a na ri 1000 tuga. An téléphone kine. Ay letini a téléphone ke mene, i ke hajun ti téléphone sasa xa, i hajun na xalisi tene. Téléphone ke xa hatella gaga. I ga na gaga, haju te yogo i maxa sasa. I na ri, awa, i ni haju ke deberi. I ga ni, misale, ndi ga ni tugade ŋutu xasun kallen ŋa. I na ra an xalisin kina. O ke mene li killen gebe ɲana, a ra wa ɲana, téléphone ke ni 1000 ya. An ga na a xoba ken ŋa, a ken, an ga na ra 1000 10 ŋa. A ken da ga na baganne, a ga na daga hari komo segi kite di. A na gaga na xalisi to kita ni hajun curondi. Parce que a ga li ka tanke ŋa, tanke na xalisi xulle ɲa babiya. An ti dungene. Commerçant ŋa dungene waxati gebe na yo ke wora ŋa 10 ŋa. Mais an ga ndi ken xalisi xulli ma ɲa mure 10 ŋa, an ta kinna. Ma tu maxa di fam. Yogo ra wa ni commerçant yogo, a ra wa 10000, yo ke 10000 10 na ri i client ŋa. Mais client ŋa nta na 10000 xalisi xulle ya 10 de, an ti dungene. Bon, sasa ke sere ge di téléphone ke wutu ke commerçant yi 1000. Nanti xasun kallen ŋa na tuga. Bon, a yille ri ni ke be ke téléphone ke wutu 10 ŋa, a ti a téléphone ke gagana. An ke mangasa gume xadi, an ke ɲille tini a, an ga tella gaga, xusa gagin ke me duban. A ti base. A ti bo 1000. An ti 1000, nke ma gaga ŋa 1000. Nke ga na xoba ŋa 1000, illa na tella gaga kamo. An ga na dunge sasa, na xoba komo segi. Ke ɲa ni bil aqal naqda. La yajuzu, an ti tella. I ti ne ke a da la aqalla naqda. I di gaga 1000 yi. An da toxon caxa kayen di nanti xasun kallen ŋa a wari nan tuga 1000. A ken xa yi ti wa ken téléphone bana ne gaga na xadi haju na xalisi te ɲa yi. An ken cere bana ne na ille ken téléphone xobe ne komo segiya. Téléphone toxan bitigindi. An di wujine komon cegi kine. A toxon cahanten ŋa kayen di. Xasun kalle ŋa na ri ko, wa wujine ga kina ŋa. Ken ŋure ni meni, an paxa di komo segi a babe. A ga ri nan tuga wujine. Ken ni la xalla nexda la yajuz. La xalla nduna ayda la yajuz. An ti base, telu ho ke an do xobe ŋa wujine ay. Ndi kina ŋa wujine ay. Xasun kalle ŋa ŋa ri ni wujine ke tuga. An ken xata ŋa ilen telle telu ho ke gaga ŋa xobona ŋa. Xante xalisin kinna ŋa lenki de. Xasun tamundo karago a na ri awa komon cegi raga. Xasun cegi tamundo karago a ri an di komon cegi kine. Mais xasun kalle ŋa, a ke ŋa ri wujine a kina ŋa. Ke xanti telle. Sikkandi al aksar mbawda. A di xoba ŋa wujine ay. An ti sasa n ke a telu ho ke xobono. Xa n ke a xobona ŋa ti wujine do komo hilli. Mais xasu kurumba. Ha? Ken tampille ɲa ni ŋa xalisi ke kinni. A ken xa harini menu me tuga ŋa xasun kalle ŋa. Wujine. Mo xasu kurumba ŋa na kara an ken xa na ri wujine do. Ke xa ni al aksar, ha, al aksar mbawda. Ti ke xa nti telle. Parce que haxa ɲa haraxunda lemmaxu ɲa yi. A xa naxa illanu benu ga ke noxondi. Haxa ɲa haraxunda lemmaxu ɲa yi, a xa naxa kanŋen do xalisi xulle. I ga nta ɲaana a wasa hoyen ŋa. A ga nti ɲaana yeddambi yeddi. O ti la xalla nexda, la xalla nduna, an ti telle, ilelu ŋa kendi, ha, selfu ɲi pa ɲa hayge, bi jiyada. Parce que a ken ga bakan bitiginda do komo segi an bogu. Ma xasun kalle ŋa, harinti wujine ay, xoben a ga, ya ga di me babuwa, min na toxon jongi xoben. A masala dette. Ha? Na a wasa a toxon, awa, njongi xoben. O ku sikinti telle. Aksar naqda a wa telle. Aksar inda a wa telle. Aksarun duna a wa telle. Almislu naqda a wa telle. Almislu duna a wa telle. Almislu inda a wa telle. Almislu bawda a xa wa telle. Aksaru naqda ni meniya, a di telu ho ke xoba ŋa wujine ay, a ri ni xasun kalle ŋa, a ri ni wujine a tuganke. A ken ti a telu ho ke gagana sasa. An na xobe wujine do komo hilli. Sasa na xalisin kina. Ken da kante ɲa ni. Wa hakaza aksar a wasa inda, a xa dagante ɲa. An na telu ho ke xobe wujine do komo hilli. Kati duyi. Xasun kalle ke ba gan xawan tugana wujine ŋa. A xa di dele ɲa ke ɲa. Ken xa dagante ɲa. Ke xa a xa daga, aksarun duna. A xa daga. An na telu ho ke xobe, har sa misalen bin wujine ke ari. An na telu ho ke, an na ɲilla xobono kati duwa ti wujine. A do komo hilli. A ken ŋa ri wujine a tuga ŋa xasun kalle ŋa. Xa ken pay wujine do komo hilli a kinne xasun tamundo karago. Mana duna al ajal. Ke xa daga. Al misli naqda. A xa daga. An di telu ho ke gage wujine. Xaso ŋa na karana ga ni wujine ke tuga. Mais a ti a telu ho ke gagana sasa kundu. An nan ti bo, ŋa xobana ŋa. Wujine kebe, n gedi gaga ŋa ti wujine kebe. Ŋa xobana ŋa ken ŋa. An di wujine bagandi an di kine, a daga. Mais xasun kalle ŋa, an gedi wujine kebe kine, telu ho ke jonko ɲa ni. Mais xa, xasun kalle ŋa, ken pa ni wujine a kina ŋa, parce que a di telu ho ke kitan ke ɲa yi. An gedi ray tambo ŋa wujine. A ti a yille ni telu ho ke gagana. An xa na ɲilla xobene ken batte di wujine ke xadi. Ke ya ni al misli naqda. Sasa, sasa kundu. An ga ri gaga ti jonko ke be, na ɲilla xobono katti duwa ken jonkoyi, a do wujinen daga, xaso ŋa na kara, a ri ni wujine tugaŋa. Al mislin duna a xa daga. A ri xobaŋa wujine yi. Xasun kalle ŋa ŋa duku a wa ri ni wujine tugaŋa. A xa ti a yille na gagana. An ke an xa ri xoba a maxa. Ken wujini bana ne yi. Xason tammundo karago ɲaana an ga xalisi ke kinne. Kan xalisi wujini bana ne ke yan. A ga ri xobaŋa ke al misli. Duna al ajal, ha? Al ula, aw al awwal. A ken ga ri wujine ke tugaŋa, awa xasun kalle ke be. An ken ba ken wujine ke tugana wo do ken xasun kalle naxa. Al mislin ba'da, wa hakaja, i ti ken xa daga. Al mislin ba'da ni meniya. A ken di awa na xalisi ke tugaŋa, xasun kalle ɲa yi. Xasu kurumban pillo, an ken xa, an ga ri ni woyentu, awa an ga ri ni kutten tugey. Wujinen tugey. Ke a su ni wujini bana ne ke ya. Xa, walla inda nan ti meni, wa takunu mukhasatan. Ma ke ɲa. A ga na ɲa xosondalle mo hilliya. A ga na ɲa xosondalle mo hilliya. Sasa, ŋujine a ɲaŋa, ŋujine a ɲaŋa. Awa, sasa gen tan batta, an tin batta. Ŋujine do komo hille a ɲaŋa, an ŋujine a ɲaŋa, an komon pille hay, ŋujine nda ŋujine keremeti. A ga na ɲa xosondallo mo hille. Aha. فلا تشتريها بأقل منه نقدا. أو إلى أجل دون، دون، ها؟ دون الأجل الأول. دون أجل الأول. ولا بأكثر منه. منها. ولا بأكثر منها. Adi xoba ŋa wujine yi. A wa ri ni xaso ŋa na kara, a wa ri na tuga. An ken xa na nta ŋa xobona maxa sasa komo segi. An na xalisin kine sasa. Walla an ŋa a xobona maxa komo segi. Xumbene halle a na ri xalisin ŋutu. Walla an ŋa a xobona maxa, awa, wujine do komo hilli. Dele hana mpalle. Xasu hilli dange mpalle. Ha, i ti ken ti telle. Ku sikki an parama noxondi. Aha, on daga. وأما إلى أجل نفسه، فذلك كله جائز. Amma ŋori, إلى أجل نفسه. A ga na ɲi a ga gedi sate ɲa xasun kalle ke be. A moxo masu ken daganten ni. Ha? A daganten ni, a ga ma ɲa la a xallay, a daganten ni. وتكون مقاصة. A ga na ɲa xosondalle mo hilliya. Ken digamen ne ɲani o. Ken digamen ne, hara wa ɲaana, har marchandise nu ga nti bana. Nke toxu gagene. Alli, an ta ŋa a wasa toxu yogo mulla, wujine. Andi wutu, xaso ŋa na kara, an na tuga. N xa daga n xa bitigindi kota, an xa ti ŋa doroke yogo xono, wujine, xaso ŋa na kara, an na tuga. Ko ŋurunu do koy. To konu muqasata. Dele ŋa na kiɲa, awa igo, ŋoto an ŋoto, a ma ɲi. An tambonti ŋa, an tambonta ŋa. Ha? Ɲimi? Bo ke misale xa ni kundu ɲa. Ke misale kundu, haɲana kesu haxa soxu me kamma do marchandise bane ke. Aha. ولا بأس بشراء الجزاف فيما يؤذن. Hube ga wa kencene. ولا بأس بشراء الجزاف فيما يوزن أو يكال. Aha. Hube ga kencene walla hube ga pesene. A daga, a ga na jujafin xobo. Maro, kilo, 100 kilo. Bon, walla 100 mude. A tuwinten ni. Xa waxati no an ga ɲini soxanun ŋa. I na botonun pagatanni, anti xencene, anti pesene, i na ti boto ni ke haqqe hulana. Nani boto ke xa be ga no ŋa, a haqqen tuwinte he, haqqe be geni. I basinti ken ŋa. Walla i na beɲuwara i go haga kundun ŋa ta. I na ti lina ke ga ŋa ke haqqe hulana. Jujafi wure heti, i ga na ti ho jurumunte, ay to xa a jurumunte ɲimme ga hoyandi. A ra ɲaana ho jurumunte ɲimme, a mana kebe a haqqen tuwinte ga. Bane sunte tu, gelli karo ku hille. Xa ga na bane ga tu, bane nte tu. Ken ti gemme de, parce que ken ga na ɲa su, wotini an gedi ŋori, a ken ŋa yo ke puwantu. A ga duŋe na xobo, a wa kundu nanti, o na gaga me haro maxa pese. Problème yogo an no. Commerçant benu ga kilon kutunu. Est-ce que kun ŋa duŋene xencende? An na yogonu ŋa ra marum boto ke. Jamme, an ga ni i marum boto, an ta ɲina timmante ŋa na bada. Yogonu wodi an ga na ti a ga na pese ya, a ga xoben borto na i nta duŋe. An na raga, an na la raga 100 marum boto. An na kilo kutu baka marum boto suyi. Spécial ɲani maxa. Tiyo ɲani yogonu maxa. I ga sotini maro ke noxondi. Jurru i na yanqandi. I na kilo bogu boto suyi. 100 marum boto. An di kilo bogu boto suyi. A ɲa menu me? 100 kilo. A 100 kilo an ɲonkin bogu waxati, i ga na daga ken jita an nenen kamma. An ke la kelme sadatun kono. I ga na daga ken jita an gijimmen de, an ke la kelme sadatun kono. Ken ta fofo sunna hananga duna da, an ta fofo kapanga na kasara bane a kinna. Yalla Alla ga no kesi. Aha. سوى الدنانير والدراهم. Awa, dinarun do darahimanun ga he. ما كان مسكوكا. O i gedi ketu, i gedi ketu. Awa, amana illa dananir wa darahim. I gedi ketu, i gedi ɲa xanjaranu, kan xanjaranu, xalisi xullen xanjaranu. Anti gemme a ga na ken jujaf, a ga na ken gagame. Fo ka a ga na yirga, a ga na haqqentu. Walla, a ga na pesa, a ga na haqqentu. وأما نقار الذهب Kanŋen colle, xalisi xullen colle. فذلك فيهما جائز. Ken dagante ɲani. I ga na ti kanŋen colle, walla xalisi xullen colle. A ke, i ma kutu kutu geri ɲa xanjaranun ŋa. Kanŋe ke su xajante ke a ni ta a melinten ŋa me. Xalisi xulle ke melinte, xajante ke an ta a melinten ŋa me, i ma tagana ɲa hohoyi, a ma ɲa xanjaranu hoho. A daga xa na ken gaga me kundun ŋa, hari a ga ma xence. A daga. ولا يجوز شراء الرقيق. Raqiqu, komon gaganden ti telle. والثياب. Yiramun gaganden ti telle. Wa haka ja dabanun xa nu kundu ɲa yi. Aha. جزافا. An goronŋa, me kamma. A ga nti jaten. Sere langa na le an ke ni commerçant ɲa. A ti wa heru sikki xobono. I wa sinu sikki xobono. Awa, walla i wa nanu sikki xobono, i na nanu sikki ko hume, nanti ku nanu sikki gagana ŋa 20000. An na kini ya. Ken ti telle. Ken paramunte ɲa. Walla heru sikki do nanu hillini ko hume. Anti telle. Parce que illa ɲani no ŋa. Meni sababu ni an di nanun cikki xobo seren ŋa 20000. A ga ma na bane su jonko ko. A hito xa a ga gedi i jo, hoho jonkon ko a ga gedi karakile na ko hume kempe. A ga di suwa ko hume tan nanu, nanti nanu sikki 20000. Yo, misale ɲande. Yogo maxa te xori, usajin ken xa nan pi xalayi nanti nanu sikki 20000. Misale ɲanta. Bo sasa, an do nanu ku sikki daga. A ra ɲaana na yaxaru sikki. An daga an di ɲi na bane ke ken konbonun kante ɲani. Aranda sara xatinti bake. An da yillerini. An ti sasa, ke na bane kundu. Ke defo ɲani ke. Wona ke sagandi. Ŋa toxoti nanu ku hilliya. Bo a ti sasa ga ga ɲa kunduwa, na 3000 sagandan. Nanu ku hilli, kunni 17,000, ke na bane ke, ke ni 3000 ya, na 3000 sagandan. A, ke bane ti no. O ni wujunu ku, tanpille ke wujine ɲa taxandini nanu ku sikke, ho ga gemme haqqe be, a na, awa, taxandi bane sagandi. Ke xati ayi. Sonko magriba. Parce que a xanti gemme diyo. Walla an gedi yiramu ku sikki be gaga. Pantelo bane do simisi bane do doroki bane an di gaga sere ŋa, a ga ma bane su jonkonko. A xati wujine a di daga. A daga a di ɲi bane ke boxonte ɲani. Alle an to na sanja, i ti ho tananta yere de. A so hayke. Bo sasa pantolo ke a boxonten ni, pantolo ke haqqe ŋini kebe. Ken caginŋa. A ga xa me ɲa, a ga gedi pantolo nduran jonkon ko nan xaso. A xa na me mugu kendi keta, a xote ɲani. Kibiri kimini gibe ŋa ɲana, ko marsanu ŋa deberini. Na hinu yogo soxu soxu me kamata nanti ŋi su kinna ŋa key, na ɲi ma bane su jonkon ko anti telle de. Xa gana a gari bane su jonkon ko, a gari calculer ke tan ni ko me a total nge me ke ay basinti ken. Parce que ken ke, saketi, mashallah, waxati nu nga kiɲe sigira yogonu wa. A xa gana bane su jonkon ko, i na ko sabagandi me singa bane su pirinca hante ŋa fegitiri noxondi. A xa gana defo ɲi bane be, a xa da gana ri ken ke xobe, awa, ken ke nta ho torno. Anta ho torno. Aha. ولا ما يمكن عده بلا مشقة جزافا. Hoho xa a ra ga yirigene, a yiriganden ga heti toray. Hara su ga awa jonko bane ga anti gemman na gaga. Jujafa. Xa hobe ra wa yirigene. Xa yiriganden ni tora ɲayi. A ra wa a daga xana ke nga gami. Goro. Goro nga gobo gobo. A ra wa yirigene. Xa an ga na ta na an di goron paɲu 10 xobo serenŋa. An ga na ta na ken bane su yiriga bani bani. An di golle kita de. A ra wa yirigene. Xa yirigen xoten. Daga xana ken xa xobo. Jujafa. Aha. Aw sege. O kiyani, a harini ro i tittinŋun xa gaganden di. A warini ro ke, yalla Alla gana o birandi halale. No kisi harame. اللهم صل على.